Lo mieu grand-paire veniá de la pesca, a Joal. E montava la nuèch, èra anat pescar la nuèch aval. E en montent, èra content, montava una plena museta de peissons. E quand arribèt aquí, davant d'arribar al vilatge, per un prat aval, un lop l'ataquèt. Alara, tant que n'i aviá pas que un, dièt: «Se te sarras, te fotrai un còp de borron sul nas», aviá una brava cana, «e t'arai l'auriclat.» Sonque lo lop, quand vegèt aquò, ne sonèt maites, e en fàcia de l'autre costat, aval, n'i aviá mai se luch, e li respondèron. Alara, dins l'afaire de quauquas minutas, traversèron lo riu e montèron. Alara, lo mieu grand-paire, quand vegèt tant de luch, dièt: «Aqueste còp, sai pas. Me cal montar sur un aure per me defendre.» E montèt sur un aure, mès lo lop totjorn tornejava e l'agachava, bon, e esperava que davalèsse per li saltar dessús. Alara, de qué far? Podiá pas esperar aquí tota la jornada. Quitèt la camiá, remplièt la camiá de bròcas e fotèt aquò per tèrra. Les lops cresièron qu'aquò èra el que tombava e lo prenguèron dins lo riu, l'aval, e d'aquel temps el fotèt lo camp tranquille.